Meunyoe jameun jinoe le tapeu, aé takarat na. Anco na. Ha, geuhnyan sép saboh. Ha, i gob na nyang gohlom na, i tanyoe peue takarat dua boh. Ha, geuhnyan. Sunnah Nabi Teungku, sunnah Nabi Teungku, maka reuncana kumeukawen saboh teuk. Le sunat nyang laén, keupeue sunat nyan teukarat that. Nyoe bak meukawen sunat Nabi, bak seumayang maté han item. Maka meugeulanteue dah. Meujahanam. Nah, nyan. Jadi, banyak sunah-sunah yang lain. Oh, kalau mampu, silakan. Na idin, hana payah. Kamoe meukawen hana idin awak nyoe hana peue-peue. Nyang meukawen kamoe sah. Kamoe cuman takot sagai. Nyan sagai. Dah ya? Itu. Jadi, boleh untuk membuktikan rasa sayang dan teuingat tanyoe keu Nabi nyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum, deungon tapeugöt khanuri mulod. Geuh nyan. Lagèe geupeugah lé Syekh Muda bunoe, bukan mudah Nabi kita membawa syariat, abang. Bukan semudah membalik telapak tangan. Ujian yang dialami oleh Rasulullah dan para sahabat Nabi dalam menjaga marwah kita umat manusia, nyawa taruhannya. Kon lagèe mudah lagèe tanyoe majlis taklim, han. Nabi nyoe nyawa taruhannya, nyawöng. Maka jih, bapak tuan ban bandum, ya. Kalaulah seandainya adik-adik, kalau seandainya adik-adik, ya, tanyoe peumateri majlis taklim jinoe, tanyoe teungku-teungku jinoe, tanyoe tajak-ajak umat untuk toe ngon Tuhan. Kalau seandainya ujiannya sama dengan Rasulullah, nyawa taruhannya, lôn yakin jak majlis taklim han ibi lé inong tanyoe. Han ibi. Nyoe kamoe doa keu lôn, lôn keuneuk jak majlis taklim lam Peunurot siat. Nyoe kamoe doa eunteuk bak simpang lôn deungoe-deungoe awak ai preh lôn keuneuk ikoh takue lôn. Nyoe kamoe doa lôn beuseulamat lôn. Meunyoe lagèe nyoe ikheun lé lakoe tanyoe kakak, tabi jak? Han, bèk jak. Ilôn teungku, ramé teungku laén, bah teungku laén maté ilèe. Teungku nyoe jeuet dudoe maté. Ya kan? Tapi istri para sahabat dulu mereka bangga dengan syahidnya para suami mereka. Bangga. Bedalah inong sahabat ngon inong tanyoe beda. Bak lakoe tanyoe hana saban ngon sahabat. Nah, meunan. Kon makna jih leubeh brok inong tanyoe ngon inong sahabat, ndak. Karena tanyoe hana saban ngon sahabat. Itu ya. Jadi, ujian tanyoe sidroe umat Nabi Muhammad nyoe sebenarnya, kalau udeb lingkungan daerah tanyoe Aceh-Aceh nyoe, daerah tanyoe Aceh nyoe, hana leubeh daripada ujian tanyoe nyan paleng dikheun lé gob, dibuli di media sosial. Cuman itu, hana leubeh daripada nyan. Paleng digeureutak mantong. Teungku bèk macam-macam, kukoh takue. Nyang ikoh han cit. Ya kan? Berbeda dengan dilèe-dilèe, watèe-watèe jameun dom, hana peue-peue. Nyoe jinoe ngon materi majlis taklim. I gob jak majlis taklim. Teungku jak majlis taklim. Teungku jak dakwah. Teungku jak peurunoe beuet. Na pernah ikoh takue lé gob? Ha. Itu peue cit lé gob. Geuh nyan. Jadi, meunyoe tapeubandeng ngon Nabi dilèe, jauh panggang daripada api ujian kita. Jauh sekali. Makanya nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum, Nabi itu beliau cuman mengajak. Nabi cuman mengajak, sama lagèe tanyoe. Tanyoe cuman pakat, nyoe untuk adik-adik lôn ilèe. Nyoe untuk adik-adik lôn para teungku-teungku adik, i tanyoe nyoe dek cuman mengajak. Hana berhak memberikan hidayah. Ingat, apabila tanyoe nyoe watèe tapeubeuet majlis taklim miet ureueng jak, bèk beungèh. Kiban cit, lanjut ju. Sikan, sikan peubeuet. Lagèe nyan jih. Oh lheueh tapeurunoe han item peubeuet. Kiban beubeungèh, bèk. Peurunoe ju. I tanyoe kakak jak majlis taklim. Tanyoe cuman tapakat ngon, pakat ngon, pakat. Jak majlis taklim mak cit. Ilôn minggu ukeue kujak. Minggu ukeue pakat lom. Minggu nyoe ka jeuet, jak tajak. Na bisa minggu nyoe minggu ukeue keudeh. Minggu ukeue nyan pakat lom. Tugaih nyan pakat. Jak majik. Minggu ukeue. Minggu ukeue pakat lom. Minggu ukeue majik. Minggu ukeue lom. Nyan boh ju nan, pakat minggu ukeue sigoe. Geuh nyan, tanyoe bèk beungèh, bèk enteuk ban lhèe goe tapakat hana jak-jak, na tak jan lé kuat pakat. Lagèe geutanyoe. Bèk! Sebab Nabi kon meunan. Nabi mengajak umat untuk memeluk Islam dulu, ibu bapak, secara real, sabar. Banyak orang yang kafir tamong dalam Islam dengan sebab sabarnya Rasulullah. Sidroe Yahudi nyang sabe diludah Nabi. Sidroe Yahudi nyang sabe diludah Nabi tamong Islam ngon sebab sabar Rasulullah. Itanyoe sang hai tapike kan. Nabi watée jak u masjid nyan, ibu bapak, yo lewat di satu gang. Jadi bak binéh gang nyan, ibu bapak, na saboh rumoh dua boh tingkat, Yahudi, kaya, kaya, kaya jameun. Watée nyan hana kaya lé, jameun kaya. Oh, jikok na ureuëng tuha-tuha kaya. Adi Nabi jak sabe rot nan. Saking bencinya dia kepada Rasulullah, han ék ipoh Nabi tanyoe, hana bisa difitnah Nabi tanyoe, dipreh Nabi tanyoe lewat. Sibe lewat, diludah Nabi tanyoe. Diludah. Meunyoe ka lewat Nabi watée leuhô, jika iteupeue, nyoe Muhammad beurangkat keu masjid, idong ju bak tingkap, ibatok ju, ma ureuëng tuha batok ka meugeudok. Geulubung ikheun sigoe. Ipeuteun siat. Meunan lewat Nabi, buh. Kutupap bak bajée Nabi, Nabi meukeureuh umat ijo that. Ijo. Tapi Nabi na beungéh? Han. Geujak u masjid, sampai ke masjid beliau basuh. Beliau bersihkan dengan air. Tiap hari, tiep uroe, kon sigoe dua. Untông Nabi, meunyoe tanyoe, tapleue. Masalah tuha, enteuk tapike. Ya kan? Nabi. Sahabat Nabi Ali dan Sayyidina Umar saja tak sanggup menahannya. Nabi hana geupeugah bak sahabat, "Ilôn iludah lé acut jih, ilôn iludah lé yahwa jih." Hana geupeugah lé Nabi, kiban cit, Nabi ke masjid. Kemudian trok keunan geurah, lheueh geurah tamong lam masjid. Singoh beungoh na lom. Sampai-sampai nabi-nabi tanyoe ka jeuet keu langganan ie babah nyan. Meunyoe ka lewat Nabi nan, Nabi cit geupeumeulet langkah geuh nyan. Cit geuteupeue pasti rot. Trok keunan teungoh bagah-bagah geujak, trok keunan geupeumeulet. Kucupup rot, baru geujak lom. Tanyoe ék tateue na? Itanyoe bék gob laén, inong tanyoe iludah, anco jumoh ida peulaku. Ida ka, ida pike. Ah, kan? Nabi. Dan Nabi sabar bukan cuman dengan orang lain. Nyan leubeh Nabi. Sabar Nabi cuma kon ngon ureuëng laén, ngon keluarga juga demikian. Beda ngon tanyoe, bang. Beda ngon tanyoe, kakak. Itanyoe meunyoe ngon gob laén, gét-gét tamarit, ngon lakoe meudot-dot. Ngon gob laén mangat tapeugah haba, ngon inong bagah beungéh. Ici peurati. Pak Abdul kok lôn. Puk bajée lé, puk bajée lôn peuduek galai na ateueh TV anom. Kalon. Meunyoe ngon gob laén hana lagée nyan tamarit. Kita jelek dengan keluarga, baik dengan orang lain, tanpa kita sadari, abang. Watée tanyoe sakét, bang, nyang kalon nyang keu nyang tadot-dot jinoe. Watée awak nyoe sakét, kakak, nyang anco tapak gaki ngon tapak jaroe meumita nyang keu awak nyan. Beusadar nyoe, ngon gob laén seunyum, ngon lakoe tinju. Geubabah baneng. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Ini rata-rata tanyoe lagée nyan. Ngon gob laén gét tamarit, ngon adék-adék nyoe tameudot-dot. Ngon keluarga tameudot-dot. Yang seharusnya dengan keluarga kita berlaku baik, tidak. Kon makna jih ngon keluarga beugét, ngon gob beubôk kon. Dub ngon gob tanyoe, ngon gob tanyoe gét, ngon keluarga peue lom. Ka jiubah mulai singoh beungoh. Nyan mulai singoh beungoh. Silap gob biôk kadang-kadang tapeumeu'ah, tapi silap inong tanyoe biôk sulit kita memaafkannya. Kan? Itanyoe kadang-kadang dermawan tanyoe bak gob laén, bang. Tapi pelit kita dengan keluarga kita. Taduek bak warong jieb kupi tanyoe nyang bayeue, tapi tailakée péng lé inong 50 rubée, tapeurayeuk su. Ngon gob laén dermawan, sementara dengan keluarga kita, kita pelit. Ingat, bang, tanyoe nyoe seubeutôi jih, ya. Na péng 4 juta, nyoe umpama. Nyang 1 juta taseudeukah keu fi sabilillah untuk membela agama Allah u Palestina. Kemudian nyang 1 juta teuh taseudeukah keu fakir miskin. Memang, fakir miskin, ka deuk-deuk troe. Jok 1 juta keu awak nyan. Nyang 1 juta teuk cok memerdekakan budak, man budak hana lé jinoe. Jok ju ilée. Kemudian nyang keupeuet, péng sijuta tajok keu keuluwarga untuk keubutuhan keuluwarga tanyoe. Dari peuet boh masalah nyoe, toh nyang paleng rayeuk pahala? Lebih besar pahala uang 1 juta yang kita berikan kepada keluarga kita sendiri. Keuluwarga tanyoe nyoe teumpat amal tanyoe. Jeumbatan menuju syurga nyang keu keuluwarga tanyoe. Makanya abang-abang jangan salah pilih, bèk salah muphom. Ngon gob dermawan, sementara dengan keluarga, oh ya Allah, inong tanyoe ujoe kalon. Meunyoe tasewa pembantu lagèe keureuja inong tanyoe han item 6 juta sibuleuen. Han item. Trok bak manok keumarom ipinah. Han item. Nah kan? Ibu, meunyoe keureuja lagèe ibu-ibu na gak lai gaji 12 juta. Han ék tanyoe, han ék. Dumpeue bak inong, tapi inong tanyoe ujoe kalon. 10 manyam tajok dilèe. Dilèe. Nyang ka tacok balek. Mutang. Trok jinoe hana tabayeue. Tapi trok jinoe mantong ék dikeureuja, ujoe kalon. Na iteumé piôh. Beudôh beungoh peumanoe aneuk, peumanoe aneuk, peumanoe jih muka. Kemudian mita eungkôt nam peuduek bu, kemudian lé nyang ka leuhô, leuhô baju bu, kemudian seumayang leuhô biôh nyan teungeut siat, kemudian sampoe boh, kemudian nyan hana sian jak u blang boh, hana sian jak u blang. Nyoe nyang di rumoh meu'en dong. Nyang meu'en di rumoh, peue lom nyang jak u blang? Inoe nyang seumula inong peue agam? Na hanco buet. Ci tanyong bak awak Labu Aji inoe, kalau kamoe Labu Aji nyang seumula inong peue agam? Agam! Makai agam-agam ideh na tupak ki ieng i. Baliang mandum. Ki ieng ah. Di inoe jak u blang inong seumula. Trok até lakoe awak nyan peudiyeu awak nyan jak u blang. Memang teganya di kau. Tapi nyoe kon lôn peupaki awak nyoe kon. Tapi nyoe kon beda daerah, kon beda kebiasaan. Cuman rasa lôn, nyoe tameukawen rasa 'oh mangat keunoe. Nah, payah tajak u blang. Adék-adék lôn nyang muda-muda, adék, rasa lôn bèk keudéh awak nyoe peukeue. Agam idéh jak u blang. Idéh peusabé ateueng agam. Tulak tanoh agam. Peu-ék ie agam. Tabu apabila na inong tukang peu-ék ie. Tabu. Hantom ikalon. Seumula agam. Seumeukoh agam, gulam tangki agam. Inong tukang kireuh-kireuh aneuk padé dudoe singoh. Mangat dah inong deh. Awak nyoe pakat minah lakoe keudéh. Seulamat awak nyoe. Seumula kon mangat ah. Ibu-ibu watèe seumula sakét peue han ki ieng awak nyoe? Ki. Takalon oh lagèe ureueng goyang-goyang keunan lagèe nyoe-nyoe. Ci keu ujoe han teusuet boh idong nyoe. Meu-euk cit watèe beudôh. Lagèe nyan, meu-euk cit lagèe ureueng tarek nyawöng. Makai nyoe bèk jiôh lôn peugah. Bèk jiôh, bang. Nyoe untuk menghargai lé, bèk jiôh, bèk jiôh. Nyan hana roh jak u blang, dub nan dikeureuja inong tanyoe keu tanyoe. Maka apa salahnya bila na raseuki jok? Bèk kriet, jangan pelit. Pantang. Hei, salah saboh amalan pembuka pintu rezeki untuk kita tidak pelit dengan keluarga. Nyan salah saboh. Meunyoe ilakèe jok, meunyoe na, ma meunyoe hana peue tajok aneuk batèe. Nyoe meunyoe na masalah hi jok. Nyan. Dah ya. Awak nyoe mulai nyoe deuk lakèe ju. Insya Allah ka aman ah. Teurajah biu. Nah, Nabi lewat. Pup diludah ilong. Nabi tetap jalan. Diludah ilong. Nabi hana beungèh. Ka padit-padit uroe Nabi tanyoe lagèe nyan. Ka beberapa hari. Nabi selalu Nabi tanyoe nyoe geujak bak mon ilèe geujak peugleh nyan. Jadi sahabat geukalon teuk. Pakon Nabi tiep jak u masjid geujak bak mon geujak rhah bajèe? Pakon? Geutanyong lé sahabat. "Ya Rasul." Nyang tanyong pih timang Saidina Umar. Teungoh lakèe sumbangan deh, oh. Oh, jak ju dek, dari blah deh ilèe dek. Mangat bèk iwoe, pagab jih. Jih beulagèe nyaréng dah bro. Nyang bak ujong-ujong ilèe, nyang bak teungoh hana rot iwoe. Nyan jih enteuk-enteuk. Nyang bak ujong dek. Ujong keu ujong ju, jak ju padit droe. Ah, nyoe jok sumbangan ibu bapak keu balè tanyoe, keu meunasah tanyoe. Ah, jok undangan. Ah, jak. Meupadit droe jak ju, lalai jakong ju. Ngon mangat bagah enteuk, tiep ateueh kayue. Cit cocok nyan na. Laju. Ibu-ibu ka trok kotak keunan? Belom? Preh siat, teutang. Siat trok. Bèk tinggai meusidroe. Nyoe rasa lôn 3 juta, 4 juta iteubiet nyoe malam nyoe. Ah, jak ju. Oh, adék-adék lôn nyang muda-muda bunoe, Dek. Na geusah lé Teungku Imum bunoe, lé gurèe tanyoe. Tanyoe na mita sumbangan. Ah, mita kotak-kotak ié ju. Laju, hana jadi. Ka meunyoe han kulanjut noh. Sapeue na meuteumé tu? Laju. Bèk lanjut ilèe, teutap nyan ilèe. Hana ceuramah ilèe, teutap nyan ilèe. Leubeh peureulèe nyan daripada ceuramah. Hana peue, kon malèe, Dek, teubiet ju, Dek. Peue malèe teuma, talakèe na tatanyoe, talakèe ata awak, ah. Ayo. Ha? Nyang bak ujong jih ka? Eh, kiban lé. Gurèe, kiban na, Teungku Imum. Gurèe. Hana, Dek. Ka mulai jak. Dari blah deh, bang. Pagab dari blah deh, lagèe tanyoe pagab eungkôt nah. Hanya meunyoe trok karton teuk, meunyoe trok kotak, pasoe. Pasoe. Hana 2000, 1000. Hana 1000, 5000. 10.000, meunyoe na raseuki pasoe. 10.000 jeuet. Haleue dak. Ilôn Teungku meunyoe 1000 ikhlas Teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas nyan nyang toh gèt kupasoe Teungku. Pasoe 10.000. Hana ikhlas Teungku, bak bèk. Kamoe hana peureulèe ikhlas awak nyoe, peureulèe péng. Ma meunyoe hana ikhlas Teungku, ék na pahala Teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Laju. Tapi nyang lagak jih kon, meunyoe teukeudi 10.000 hana ikhlas, 1000 ikhlas, jok ju 11.000. 10.000 hana ikhlas, 1000 berarti ikhlas. Lagèe nyan. Nyan nyang paleng lagak. Ha, nyang hana-hana péng kiban Teungku, culok-culok ngon jaroe kalian teuk. Mangat na seumangat gob laén. Bèk itanyoe lheueh tan tapeuputôh seumangat gob. Culok-culok jaroe keunan tanda na tajok. Bèk teutarek ata nyang kana. Oh, nyan teuk. Lôn nyan teuk. Nyoe adék-adék lôn teuk kon nyang mè-mè kotak, Dek. Apabila teuk nyang keu nyoe meunyoe teungoh lagèe nyoe kon mangat talakèe seudeukah ju meunyoe teungoh taceuramah teuk kon agak jih. Lagèe nyan maka ilôn yue jak ju jinoe. Kamoe beuklam idéh bak Abana lagèe nyoe cit, bak tuan bak almarhum Abana lagèe nyoe cit. Deh le teuma ka, bu junan meh nama. Junan meh nama. Ho, ho, wow. Trép that trok, miet that, miet that awak lakèe, miet that awak jak, ah. Ah, nyang keu, padahai kon jak beuramé biu. Oke lah, meunyoe ka lagèe nyan. Talanjut ju ilèe. Talanjut ju ilèe. Pokok jok untuk boh. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ah, nyang pat kotak, ah. Ha, apa-apa ju, apa-apa ju. Kalon-kalon teuk, ah, bèk gadoh lam kawan ramé, ah. Ragu dah nyoe. Mana? Ha, jok ju, jok ju, jok ju. Nyang hana culok-culok nyan jaroe, hana ukalon. Kamoe inoe ka, tinggai blah jalan tu. Ha, jak ju. Jak ju. Meunyoe hana péng sagai, kalon ju ho laén, trok kotak, kalon ho laén. Ya ju. Peuleueh-peuleueh nyan ju kotak lam kawan, nanti insya Allah iwoe lom. Nang tu. Ha, jok, jok, jok. Ha, cuba deh. Ha, nyoe ka nyang ka keu, nyang gohlom jok ju nyan. Eh? Jadi, Saidina Umar geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, minta maaf ya Rasulullah." "Gét Umar, pakon tiep uroe lôn kalon gata ya Rasulullah tarah bajée bak mon? Kenapa?" Oh, kheun lé Nabi tanyoe, "Hana pakon Umar, cuman kotor dikit. Kotor sedikit Umar." "Kotor kenapa ya Rasulullah? Sampai tiep uroe bak-bak sot ya Rasulullah?" Oh, kheun lé Nabi keu nyoe, "Idéh na saboh rumoh, rumoh bapak Yahudi nyan, watée lôn lewat rot nan, sabé jiludah ulôn. Ha, iludah sabé, maka iludah sabé keunoe rot, geuh nyan. Mah hana peue-peue, kon aneuk batée teubiet ie. Mangkeuh biôk, hana masalah cit. Ya nyan. Ban geudeungoe nyoe lé Saidina Umar, merah muka Saidina Umar. Merah muka Saidina Umar. Pakon? Padahai nyang diludah kon Saidina Umar, Rasulullah, tapi Umar ketika itu yang marah. Seubeutôi tabiat cinta nyoe, ibu bapak droe bandum, sampai sekarang masih berlaku. Ci kalon tanyoe. Tanyoe kalon. Kon keu tanyoe ikheun, keu ulama. Meunyoe keu tanyoe ikheun kadang hana beungéh tanyoe. Hana beungéh. Tapi ketika mereka ikheun lé peue-peue keu ulama tanyoe, keu gurée tanyoe, sang-sang nyawöng tanyoe jeuet abéh rasa tamita ureuëng keu na. Nyoe pakon jeuet keu lagée nyoe? Karena adanya tali cinta di dalam batin kita kepada seseorang ulama itu sendiri. Tapi bila seandainya abang lôn tuan ban bandum adé, apabila na gob kheun keu ulama tanyoe biasa-biasa mantong, nyan tapulang bak Allah Taala tanyoe han jeuet keu hai, itu bertanda sudah renggangnya antara batin kita dengan batin seorang ulama adanya. Geuh nyan. Jadi, Umar beungéh. Geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasul, nyoe Umar, neupeuidin bak lôn ya Rasulullah kuadée ureuëng tuha sigoe." Kheun lé Rasulullah, "Bék Umar." "Hana peue ya Rasulullah. Jeuet lôn peutrôn dari tingkat dua, rot tingkab kupeuteubiet." "Bék Umar. Dia belum mendapatkan hidayah, Umar." "Hidayah peue lom ya Rasulullah, dubnoe ka Islam. Hana peue tapreh lé teurimong hidayah nyan, cit maté ngon nyan. Ka tuha-tuha hana meuakai." "Umar, nyoe hidayah Umar. Itée taingat Umar, sigohlom gata meuteumeung hidayah tamong dalam Islam Umar. Kon taludah lôn Umar, tapi tamita lôn takeuneuk poh lôn Umar, na teuingat gata Umar?" Seungab Saidina Umar. "Nyan laén, nyan laén," kheun Saidina Umar. "Nyan roh nyan. Oh keu, nyoe jinoe." Jinoe ngon roh nyan Umar sama. Hana peue masalah Umar. Semoga Allah memberikan hidayah kepada bapak itu. Akhirnya ibu bapak droe ban bandum peue? Lewat Nabi siuroe dua uroe teuk mantong, lewat bak saboh uroe Nabi, ternyata tak jatuh lagi ketika itu. Hana rhot lé. Nabi hireuen cit. Pakon uroe nyoe pri kadang. Ka lewat Nabi, geuatrét Nabi u likot lom, kadang tuwoe. Geuatrét Nabi, lewat Nabi lom. Hana cit. Kadang hana iteupeue lôn lewat. Batuk-batuk Nabi biôk untuk bitée gobnyan lewat. Peurot laju. Nyan istilah jih. Nyoe ho lôn ka trok, peurot laju. Geuh nyan. Batuk Nabi, kemudian ketika itu meudehem Nabi, juga lewat Nabi. Akhirnya ibu bapak droe ban bandum, Nabi langsung ke masjid, salat dengan para sahabat, bak watée nyan geupakat keu lé Nabi lheueh seumayang luho, geupakat jak kalon ureuëng tuha nyang ludah-ludah geuh nyan. Pakon uroe nyoe hana ludah lé? Jak kalon. Watée nyan ka keuh, tok meuteugik kheun lé Nabi tanyoe, kheun lé Nabi tanyoe, "Wahai sahabat lôn, tapeungon lôn siat. Lé pakon uroe nyoe hana rhot lé?" Geukheun lé Saidina Umar, "Ureuëng tuha nyan ya Rasulullah tajak kalon." "Umar." "Ya Rasul, bék lôn jak lôn jeuet." "Pakon Umar?" "Kutakot kusadeue bak bintéh nyan, hai kuteun lôn trok nan tu." "Hana peue Umar, gata i likot lôn mantong." Geuajak watée itu, termasuk Abi Dzar Al-Ghifari datang, kemudian Umar, Ali juga datang ketika itu, Abu Bakar dan Utsman juga datang. Akhirnya ibu bapak tamong, hana jok saleuem Nabi. Trok bak rumoh nyan hana jok saleuem. Peue tajok saleuem? Kaphé. Ya kan? Geutok pintoe, kemudian Nabi langsung naik ke atas, ban geukalon watée nyan ureuëng tuha nyoe ibu bapak teungoh dalam keadaan sakit yang luar biasa. Sakét. Meunan geutulak pintoe gamba kama lé Nabi tanyoe, ban jikalon lé ureuëng tuha nyan Nabi, dibalek keu ureuëng tuha nyan blah bintéh. Hai kalon Nabi tanyoe, jibalek keu. Geukheun lé Saidina Umar bak Saidina Ali, "Na kakalon li? Nyan bit tuha ka akai meuhantu. Nyang mangat rot tingkab atau peuteubiet." Ah, dah, trok keunan. Geuduek keu Nabi watée nyan bak sampéng ulée bapak nyan. Lam awak nyoe cit ka ingat cit, nyoe biôk imeulawan bak taku tagilo. Imeulawan. Geukheun lé Nabi tanyoe keu nyoe, "Pak, pat bapak nyang sakét, Pak, jeuet lôn picét? Peue ubat nyang Pak peureulée jeuet lôn mita?" Meujimoe teuh ureuëng tuha nyoe, jimoe. Ma Teuma ureuëng tuha mo kon brok dak diri. Oh, anco diri. Ureuëng tuha mo. Mak, oh lagée nyan imo teungku, ampat kuteupeue na lôn inan. Deungoe tong, bék lé tapeutanyong teungoh malam, oh. Adi geukheun lé ureuëng tuha nyan dudoe geuh nyoe, "Ya Muhammad, ureuëng nyang phon jak kalon lôn, ya Muhammad, ternyata bukan keluarga lôn, Muhammad. Ka treb lôn sakét, Muhammad, orang yang pertama menengokku dan menjengukku, Muhammad, dan menanyakan peue sakét lôn, Muhammad, ternyata bukan orang lain, ialah orang yang kubenci selama ini, ureuëng nyang lôn ludah seulama nyoe, ureuëng nyang lôn fitnah selama ini. Muhammad, kesabaranmu luar biasa, ya Rasulullah. Hari ini, ya Muhammad, engkau dan sahabatmu menjadi saksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam Yahudi nyoe deungon seubab sabarnya baginda Nabi. Peue nyan? Peue suwa? Pintoe WC lagée pintoe gudang. Tu peue? Ayuk jih tanyoe inoe. Ah. Apa siblah kah? Awai keu. Na kupeugah teulat. Peue nyoe? Ah, deh. Jadi, Rasul itu mengajak umat, ada ketika, satu ketika dengan kesabaran, ada satu ketika kadang-kadang dengan perang, ada satu ketika kadang dengan kebijaksanaan. Nabi tahu betul itu tata caranya. Maka jih tanyoe nyoe abang sebagai teungku, ya kan? Na cara ajak umat nyoe kadang-kadang ibu bapak ngon lemah lembut, ngon baik-baik. Ada yang mengajak dengan keras. Na kadang-kadang umat, oh, payah tateunak. Lagée awai cit. Maka teungku di donya nyoe cuba kok beda-beda. Dari ribuan teungku-teungku pendakwah, ribuan teungku-teungku pemateri majelis taklim, beda karakternya Allah bikin. Pakon? Karena Allah geuteupeue karakter ureuëng nyoe beda-beda. Maka tanyoe nyang model leumoh, hana galak ureuëng nyang galak kreueh. Ureuëng nyang keras, tak memang cocok di batinnya gaya lemah lembut. Memang cit ka biasa lagée nyan jih. Na keulebihan droe maséng-maséng geujok lé Allah. Na untuk peusadar ureuëng macam-macam jih. Ha, meunan. Jadi dah, cuman tanyoe peureulée tateupeue. Kita seorang umat tidak bisa memberikan hidayah. Bék tapeutô gob supaya gob beujiikot tanyoe. Tugaih tanyoe pakat. Ipatéh ngon han ipatéh, bak bék. Nyan jih. Tugaih tanyoe pakat. Kon jok hidayah, tanyoe hana sanggob tajok hidayah, bang. Adék-adék teungku-teungku, tanyoe hana sanggob tapeusadar gob. Bék an gob laén, keluarga kita sendiri tak sanggup kita menyadarkannya. Tak sanggup. Kiban cit, cuman kita ini mengajak. Nabi Muhammad. Iblis nyoe pernah meurumpok ngon Nabi. Meunyoe Iblih meurumpok ngon Nabi, agak yo Iblih biôk. Meunyoe ngon tanyoe meurumpok, cit ngon tanyoe. Meunurot nyan, kheun lé Iblih, "Muhammad, sebenarnya engkau itu, Muhammad, sama dengan saya. Sama-sama mengajak. Igata pakat, Muhammad, lôn pakat." Lagée nyan. Cuman beda tanyoe Muhammad meunoe, igata taajak umat manusia untuk beriman kepada Allah, sementara lôn, lôn ajak umat manusia untuk kufur bak Tuhan. Igata taajak untuk ibadah, ulôn lôn ajak umat nyoe untuk maksiat. Cuman lôn ajak. Igata Muhammad tak mampu memberikan hidayah, sama lagée lôn hana mampu lôn peusesat umat manusia. Ikheun lé Iblih lom, "Kalau seandainya Muhammad lôn mampu lôn peusesat umat manusia, meusikan han kutinggai umat manusia lam donya nyoe, kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat." Lagée nyan. Nah ya? Dah. Karena lôn hana sanggob lôn peusesat. Maka jih Iblih nyoe bang kon, kakak, hana rayeuk peuran Iblih bak maksiat tanyoe. Ijih cuman jipakat tanyoe maksiat. Pakon tatem maksiat? Karena memang bawaan jiwa kita ketika itu ingin bermaksiat bak Allah Taala. Iblih cuman pakat sagai. Isah lam até tanyoe, disebut dengan khatir, goresan halus yang na dalam jiwa manusia. Cikalon teuk dalam kitab Sirajut Talibin, syarah daripada Minhajul Abidin, karangan daripada Imam Al-Ghazali itu. Neukheun meunoe, isah lam até tanyoe. Ikah muda mantong, bék lé kaseumayang ilée. Kah mumita ilée. Nyoe kah kaseumayang, kah mumita hana kateumé, beungéh inong kah keu kah. Keumudian meunyoe kaseumayang jinoe sigoe-goe na sigoe-goe tan. Eunteuk leuhô kaseumayang asa katinggai, asa kaseumayang meugreb hana, meugreb kaseumayang isya katinggai, suboh cit hantom kapeubuet. Daripada sigoe-goe na sigoe-goe hana, leubeh gét bék lé kaseumayang. Itanyoe dipike até, oh cit. Nyan oh cit nyan soe, memang tanyoe na sifeuet beu-o untuk samoe seumayang. Syaitan cuma dipakat sagai. Bék lé kaseumayang. Meunyoe lagée nyan kaseumayang sigoe-goe na sigoe-goe hana, meunyék-nyék that ka ngon Tuhan. Ha, leubeh gét hana ju kaseumayang, kamumita ju ilée. Tuhan maklumi keuadaan kah. Lagée nyan. Dah, nyang pakat, nyang tukang tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang galak tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang pakat syaitan, iblis. Lagée nyan. Hana rayeuk peran iblis di sana, cuman meungajak. Meunyoe talawan, hana jikeu masalah bak iblis, dimita ureuëng laén. Sama lagée nyoe, yue meu'en seulot tanyoe. Ka teugon ju seulot, ha, ka top up ju biuk. Ka pasoe ju biuk, ka teugon ju. Sabab ka hutang le. Eunteuk kadang lé ék meunang, eunteuk glah hutang kah meubiuk. Bayeue hutang wajéb. Meunyoe ka keureuja jih treb, keureuja nyoe bagah. Tuhan maklumi keuadaan kah, kah le utang. Ijih nyang meujudi Tuhan ipeusalah, geulanteue nyan. Ka teugon ju sigoe, ka teugon ju. Hai tanyoe. Reng, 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 ping, talu. Allah. Isah lam até tanyoe, sigoe teuk. Kadang nyang keudua item. Nya, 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 tapi talu lé lom. Ka mulai. Isah lam até, biasa bak nyang keulhèe item keunong. Eh? Nyeng, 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 papreh. Tu ikheun sigoe. Talu cit lom. Inang ka teumeunak, nikmat. Ka teumeunak sigoe, oi lé. Ka teumeunak inan péng ka abéh. Uroe san 3 uroe, 4 uroe, 5 uroe lé nyan na péng lom. Isah lam até tanyoe. Ka ujoe pasoe sigoe teuk. Kadang hana glah utang, iwoe nyang ata baroe tong. Keu nyan. Maka nyang meujudi nyoe bangkot, syaitan cuman dipakat. Tanyoe nyang galak. Keu nyan. Iji kon na lhèe boh peunyakét nyang payah tapeuubat di dalam donya nyoe, bang. Lhèe boh nyoe, kakak, payah that tapeuubat. Kalau ureueng nyang han item meuubat, si han item puléh, meukuboh i babah teungku han item. Dukun abéh neuraja han item. Toh, nyang peurtama, nyoe peunyakét nyoe. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe na inoe. Peunyakét pungo keu inong. Nyang payah tapuléh, ha. Ureueng meunyoe ka pungo keu inong, mata burek lagèe mata kleueng. Wah, lagèe nyan. Ya, ureueng nyoe ka pungo keu inong, tuwoe jih keu inong jih. Teutap inong gob nyang paleng lagak. Teutap inong gob nyang paleng gèt. Inong laén nyang paleng gèt. Tuwoe jih keu inong. Di ketika dia menemukan satu aib pada istrinya, dengan aib itulah dia menjadi alasan supaya dia lupa kepada istrinya. Hana jiteupeue 10 boh aib jih nyang na dipeutuwoe lé sidroe inong. Lagèe nyan. Hana nyang sempurna lam donya nyoe, bang. Ureueng agam meunyoe ka idong peunyakét pungo keu inong, bèk inong, tukoe u inong deuh kalon. Nyang brat, ah. Jaroe bak glah kupi, mata bak inong. Neh. Nyan cara peuubat jih kiban, Teungku? Na dua cara. Meunyoe oh keuneuk meuubat, ma meunyoe han lanjut ju. Mangat nuraka preh di akhirat teungoh. Dua cara. Yang pertama, tundukkan pandangan. Itu cara yang pertama. Ban takalon inong lagak, inong leubeh lagak daripada inong tanyoe umpama jih. Ijih keu nyoe, bang. Nyoe payah jujur kamoe malam nyoe. Payah jujur. Mandum tanyoe agam nyoe meunyoe takalon sidroe-droe inong nyang leubeh daripada inong tanyoe, teutap galak tanyoe. Tapi tak ada rasa ingin memiliki di sana. Galak cuman sekedar galak, nyoe normal. Ilôn Teungku hana. Ilôn adak bubuk inong lôn, deuh inong lagak Teungku, teutap hana galak lôn. Berarti ka maté rasa tanyoe. Nyan lôn tandai. Nyoe fitrahnya kita manusia memang demikian. Maka jih nyoe na ujian. Teutap galak, teutap galak. Lagak. Tapi hana rasa tanyoe. Beumeuteumé, ha? Lagak-lagak keuh? Geuhnyan jih. Maka tanyoe di ketika takalon inong nyang leubeh dari inong tanyoe, beubagaih u yup. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ha, geuhnyan. Tajak keudeh lam barô, lampu mirah teungoh mangat tadong, astaghfirullah wa atubu ilaih. Bantu lôn ya Allah, bantu lôn ya Allah, jeureunéh that bak binéh nyoe ya Allah, bantu lôn ya Allah. Sampai balik pikiran lôn, aneuk lôn ka rayeuk-rayeuk ya Allah. Ah, geuhnyan. Tajak bak peukan lagèe nyan cit deuh, astaghfirullahalazim. Nyan beukayém bak babah tanyoe. Bèk astaghfirullah babah mata keunan cit. Astaghfirullahalazim. Akan. U yup mata. Tundukkan pandangan kita. Nyoe bagi soe tatundukkan pandangan? Watèe takalon inong nyang leubeh daripada inong tanyoe. Geuhnyan. Meunyoe takalon inong nyang hana leubeh daripada inong tanyoe, cit hana galak tanyoe, peue istighfar. Ban takalon ummak. Geuhnyan dong tu. Kali. Nyang leubeh, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, astaghfirullahalazim. Ha, geuhnyan. Duek bak warong, ureueng po warong inong, ibu kopi, "Ini kopinya, Bang." Padahal, "Oh ya, astaghfirullah." Oh, ya kopi. Mulai teungoh beungoh bèk duek lé inan, duek warong laén mah. Geuhnyan jih cara jih. Yang pertama. Yang kedua, caranya bagaimana untuk tapeugadôh peunyakét nyoe? Ibu-ibu, kakak-kakak, bila kamoe lakoe awak nyoe na peunyakét nyoe, tulông bantu peuubat kamoe. Cara kiban? Mungui awak nyoe biôh. Boh beudak. Bèk ijo. Geuhnyan jih, maka jih kan perempuan itu perhiasan hidup di dunia, dia mesti berhias. Kamoe woe-woe untuk keureuja, kamoe kalon awak nyoe, teukeudi kamoe kalon inong, kamoe kalon awak nyoe. Nyan. Nyoe tawoe u rumoh nini pelet. Nyang peugah lé bak gob, lé bak ngon, bangkah lé pakon beu-o taiduek i rumoh, bèe lagèe bèe musang keumarom, han beu-o taduek. Cobalah. Taruhlah kalian supaya cantik kalian sikit. Beulagak awak nyoe biôh. Inilah salah kaprahnya kita aja kalon. Tajak u peukan boh beudak tanyoe. Tajak u pasai, tajak bloe eungkôt, pakai lipstik, pakai beudak tanyoe. Yang sebenarnya cantik kita itu, kita nampakkan kepada suami. Nyan tujuan jih, keupeue? Agar meredam sifeuet pungo keu inong mana bak lakoe. Nyoe kon, pat lagèe geukheun lé Syekh Muda bunoe. Cantik kalian-kalian nampakkan di TikTok, di media sosial. Ya kan? Bak TikTok lagak walaupun pakai filter. Cobalah nyang kalian pakai filter beulagèe nyan awak nyoe di rumoh. Hana iteubiet-teubiet lakoe nyoe lam rumoh ujoe kalon. Keureuja-keureuja hana item lé. Beulagak. Ya kan? Alah, engkau beulagak-lagak, engkau hai boh beudak, engkau tuha-tuha, engkau boh beudak. Sebab ka tuha, engkau boh beudak. Dandang iboh beudak, i manyèt teungoh i. Nyan jih. Nyoe kalau sigohlom tameukawen ngon jih lagak dah kalon. Na dua thôn tameukawen meugeureupeue. Bajèe ban bajèe, bajèe daster rati dari beungoh trok malam nyan. Nyamok ka beu-o idong inan. Lagèe nyan. Tanyoe beugleh. Geuyue lam agama nyoe tanyoe beugleh. Bila pakaian gleh, nyoe mula ulang sampaikan. Bila pakaian tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, watèe taéh, maté tanyoe inan, mudah roh meninggalkan jasad. Hana meukarat that nyawöng iteubiet. Nyan beugleh tanyoe. Manoe bèk siuroe sigoe. Taroklah gak-gak dua goe siuroe. Nyoe manoe beungoh nyang na seupôt hana payah lé. Kayèe ka lheueh iplah. Eumpeuen manok ka lheueh ijok. Hana manoe. A, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cobalah. Cara awak nyoe untuk peuteun kamoe. Ah, lôn hana kuat peuteun lakoe lôn Teungku. Nyang keu gara-gara lagèe nyan kamoe lakoe meudesya. Lagèe nyan. Kai beuli beudak kalian kan pakai beudak. Hana beudak Teungku, beudak gatai aneuk miet jeuet. Asai ka na. Bèk ijo that deuh. Ha, meubeudak gatai hana Teungku. Tupông terigu na. Ayak nong beualoh biôh. Nyan ju lipu. Dang-dang na laén. Nyan. Dan tanyoe agam bapak lagée nyan cit. Tanyoe agam oh beumeuagam, bék lebai. Ureuëng inong watée ijak ngon tanyoe beubangga, inong tanyoe nyoe lakoe ih lagée nyan. Beubangga. Lakoe lôn gab. Lagée nyan, nyoe hana. Tron honda ikalon lé inong tanyoe, "Mak anco dak goka ayah aneuk lôn." Meunan lagée nyan. Jadi, cobalah. Ujoelah, ya, ujoelah. Lagée nyan. Ah, teungku bak teungku peugah teungku. Mam nyang kon lôn peugah, soe cit peugah? Ham peugah lé awak nyoe mak kudeungoe lôn. Nyan, coba. Meukeumah biôh, meukeumah biôh, pakai bedak sikit lagée nyan. Ka lheueh kamoe pakai bedak, Teungku, lipstik setiap hari kami pakai, Teungku, maskara setiap hari kami pakai, Teungku. Kemudian minyeuk prep na cit meupakai, Teungku, kon bajée kamoe lagak-lagak meupakai, tapi lakoe lôn mantong cit luem-luem nyang laén, Teungku. Nyan berarti lakoe nyoe sakét. Nyan dong laén, oh, peugah lé. Leupah dah. Hana peue takarat, tak dua-dua boh, sama takarat, sama biasa. Dah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Maksiat yang pertama, penyakit yang payah tapeugadôh, penyakit pungo keu inong. Yang kedua, penyakit pungo keu pangkat. Nyoe bang, meunyoe ka iduek penyakit pungo keu pangkat lam batin tanyoe, kita akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Tak peduli syariat Allah yang kita injak, tak peduli larangan Allah yang kita terjang, han tapeduli buet hareuem ngon kon buet hareuem, yang pokok pangkat dan jabatannya mesti kita dapatkan. Nyoe tanda ureuëng ka iduek penyakit pungo keu pangkat. Man jinoe teungku berarti ka pungo mandum, hana kuteupeu lom, hana kukheun jinoe. Nyang kukheun nyan dong. Pulang pike bak tanyoe maséng-maséng. Kemudian nyang keulhèe, toh, yaitu peunyakét nyang payah tapeuubat, judi. Judi nyoe na ngon jih, dua boh teuk, mabök ngon ceumeucu. Nyan ngon judi. Keutika talo judi ka le that, supaya beupah pikeran, mabök. Puléh mabök hana lé péng, cok manok gob. Iji meunurot tipe pancuri jih ka pancuri hana saban mandum. Na kelas kakap, na kelas teri, na kelas meunengah jih. Nyan beda-beda jih. Nyang kelas bawah nyang boh-boh manok ibu plueng. Jih meunurot nyan jih, tong gas. Tong LPG nyan. Nyang teuha-teuha nyan ibu plueng. Na nyang di ateueh nyan lom, Honda, kaméng, keubeue, leumo. Nyang di ateueh nyan lom, na cit, rayeuk lom. Nyang di ateueh nyan, rayeuk lom, nyang di ateueh nyan, rayeuk lom, ateueh nyan, rayeuk lom, berarti nyang rayeuk-rayeuk. Hana teupeue lé tanyoe peue icok lé awak di ateueh nyan, hana teupeue tanyoe. Rayeuk nyan. Nah, ya? Iji meunurot nyan. Makanya nyoe abang-abang tuan bandum, ya. Kalau seandainya tergerak hati kita untuk ingin mengambil milik orang lain, nyoe paksa, bang, peuteun. Nyoe bagi adék-adék lôn nyang galak-galak cok ata gob, peuteun biôh dek, peuteun. Peugadôh peunyakét nyan hana manfaat bagi tanyoe. Tapeutanggong teungoh di akhirat ata nyan. Tajak seutôt mandum ureuëng nyang tacok hareuta di padang mahsyar teungoh. Taseutôt mandum. Meunyoe kaméng jih nyang tacok, kaméng jih nyang tacok, nyan kaméng tagulam lam padang mahsyar. Tak seutôt ureuëng pôi. Mang kaméng tagulam nyan gét buet. Ék sagoe nyoe kaméng, ék sagoe jih, ék sagoe jih, ék sagoe jih. Inong keu iteupeue lé gob ngon tuan aja kada umak meulintée ke gob. Inong keu iteupeue. Nyang leumo tacok, leumo tagulam tak seutôt gob. Peusidroe gob tak seutôt inan. Meulaksa ureuëng lam padang mahsyar nyan, meusipéh. Mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Oh ya Allah ya Karim, nyan nyang tajak seutôt. Tapulang ata awak nyan. Maka tajeuet kajeuet piôh. Nyoe abang-abang nyang seuring-seuring cok ata gob kajeuet piôh, kajeuet piôh. Hana bisa piôh, teungku cit buet lôn, teungku lôn dari ubit dipeurunoe lé ayah lôn nyan, teungku. Bang kupiôh, teungku, payah na piôh, teungku, ah. Na bisa piôh, teungku, cit nyan mangat, teungku, bagah leuhi. Le teumeu péng nyoe bagah. Geuh nyoe, meunyoe hana cit bisa bang piôh, bang. Usahakan beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan biôh. Ha, na peurasaan. Maksud jih, geuh nyoe. Meunyoe tacok manok gob bék abéh sigoe cok. Cok saboh-saboh. Ha, geuh nyoe. Cok rumoh nyoe saboh, rumoh jih saboh, rumoh jih saboh, lé tahun le cit, geuh nyoe. Nyang miak peukan lam barô, geuh nyoe. Bék sigoe awak nyoe cok saboh umpung ngon umpung awak nyoe peuék becak. Hék that kamoe peulara manok, hék that. Seupôt kamoe jok umpeuet. Beungoh kamoe jaga kamoe jok umpeuet. Malam kamoe peulôp, trok até awak nyoe cok. Maka ujoe keuh, beuna peurasaan, ban keuneuk cok mandum. Ya Allah, meunyoe teukeudi lôn cok nyoe mandum, meunyoe teukeudi nyoe ata lôn icok lé gob mandum, pakri untông lôn, ya Allah. Bah keu saboh untông geuh nyan. Cok saboh untông. Mam nyoe saboh tacok hana desya, teungku, desya. Man daripada desya gét tapiôh. Nyan leubeh gét kawai lôn peugah bunoe, mam nyoe hana bisa piôh. Nyoe, boh saboh jih, biôh-biôh jih. Peukureueng biôh-biôh. Singoh nyoe geutanyong lé malaikat mangat. Nah kan? Mangat. Ai, masalah-masalah cit. Pancuri nyoe, pancuri malaikat. Pancuri peue? Pancuri meupeurasaan malaikat. Ngon kada pulang ada gok manok-manok ubit-ubit nah. Kemudian, nyoe judi nyoe cara peuubat jih kiban, teungku. Judi nyoe saban meunyoe tapoh jih lagée tapoh bak trieng. Meunyoe bak trieng tapoh hana peue takoh bak, itimoh laén. Kiban cit uboe trieng, peureudée trieng nyan sungkét. Lagée nyan cit judi. Judi nyoe peue judi umpama jih, slot. Bék aplikasi sampoe. Meunyoe aplikasi tasampoe, download lom. Kiban cit uboe peugadôh, toh uboe HP peubloe. Cok HP mé bak konter, bak ponsel, "Bang, cok bloe HP lôn, Bang. 5 juta kubloe, padum bang bloe, Bang?" "2 juta seungoh jeuet tangkurak kah, bak kah kubloe 5 juta, 2 juta seungoh lakée bak lôn. Barô sibuleuen kupakée." Nyék-nyék dak kah, kutapih ngon HP nyoe tu. Kubloe HP beungéh-beungéh maka gob. Kau meunyoe jeuet jok, meunyoe hana jeuet bék jok. Lagée nyan. Lagée nyan, bak kah kucok nyan 5 juta, 2 juta seungoh ka lakée, barô 10 uroe kupakée. "Ma pakon peubloe, Bang?" "Peue han peubloe?" Maka deungon teupeue hau, gara-gara HP nyoe inong lôn banci keu lôn, mak tuan lôn ijôi kalon mata kalon teuh lôn. Mak tuan lôn banci keu lôn, keu lôn, yah tuan lôn banci, aneuk-aneuk lôn ka hai kalon lé lôn, kumeu'en seulot meunyoe ka bloe kah hau. Kah peubloe HP bak lôn nyan. Ka jok HP tek-tek saboh. Yuk, péng teuk 3 juta, cok HP tek-tek saboh, TikTok na, TikTok na. TikTok na pakèk ju meudua thon HP Nokia ubit na, ka dah. Pakèk ju meudua thon. Nyan peue dapat seulot, mutah seulot lah nyan. Pakèk nyang meudua thon, kemudian ka abéh akar-akar suka berjudi di hati tanyoe nyoe, bloe Android balek singoh. Lagée nyan cara jih peuubat, ma laén hana. Judi nyoe membuat kita papa, Bang. Hana ureuëng nyang meujudi nyoe kaya. Hana ureuëng nyang meujudi nyoe bahagia. Hana. Rata-rata ureuëng meujudi jitinggai lé inong. Rata-rata ureuëng meujudi meucre ngon keuluwarga. Rata-rata ureuëng meujudi papa di masa nyang akan datang. Ci kon nyoe kalon. Hai tem seunang tanyoe. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Dia cuma mengiming-iming mantong. Judi nyoe jih meunyoe tanyoe kalah, penasaran. Meunang, ketagihan. Nyan dong. Ilôn kayém meunang teungku, kayém meunang teungku. Aduh, kumeu'on tulak uroe jih 15 juta meunang teungku, 15 juta teungku. Lôn cairkan teungku 15 juta. Nyang sigohlom 15 juta, padum juta ka habéh. Na teuingat? Oh, lôn hana habéh-habéh teungku, barô 15 ribèe lôn pasoe teungku. Langsong 15 juta. Nyan péng 15 juta, teusoe péng soe tacok? Péng tetangga binéh jih. Awak ai meu'en talo jih meunang tanyoe. Nyang keu lagèe nyan. Péng gob nyang tapakèk, nyang tacok. Cina hai tem talo ih. Teutap meunang jih. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, cobalah adik-adik ya, coba adik-adik. Kalau sekarang kalian suka main slot, menjadi generasi slot kalian di masa yang akan datang, siapa yang memimpin agama di Aceh nyoe singoh? 20, 30 thon teuk ukeue singoh. Nyoe kamoe-kamoe hana trép lé nyoe, dua woe teuk maté. Na lé, nyang keu awak-awak nyoe singoh. Cobalah. Ujoe lah ya peukureueng biôh-biôh. Dah, tawoe bak sot lom. Syaitan hana rayeuk perannya di dalam maksiat sidroe ham. Maka jih singoh, singoh. Di akhirat, di akhirat, ketika awak tamong syeuruga, ka abéh tamong syeuruga. Penduduk neuraka ka abéh tamong lam neuraka. Iblih watèe nyan jipidato lam neuraka, watèe nyan bak ahli neuraka. Lagèe nyoe pidato. Tapi nyoe kon Iblih, boh. Ma meunyoe nyoe Iblih, nyoe asoe neuraka jeuet. Apa cit? Nyoe contoh. Aku ucapkan ribuan terima kasih kepada kalian karena kalian telah mau mengikutiku ke tempat yang penuh dengan huru-hara ini. Ribuan maaf aku hantarkan karena sudah pernah kuajak kalian ketika hidup di dunia. Seubeutôi hana layak lôn pakat awak nyoe keunoe, man lôn peureulèe ngon terima kasih dan lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lagèe nyan dikheun lé Iblih lagèe nyan, tanpa disadari ketika itu ahli neraka mengambil kerikil neraka melempar Iblis. Tarom Iblih. Kheun lé Iblih watèe nyan, "Kenapa kalian lempari saya? Keu cit awak nyoe ghom lôn. Keupeue awak nyoe ghom lôn? Keupeue awak nyoe geulawa lôn? Takheun lé tanyoe ahli neuraka, ikheun lé ahli neuraka watée nyan peue? Salah kah Iblih? Kon salah lôn. Kah tukang pakat. Takheun bak Iblih, kah tukang tem. Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem? Man ka ka pakat? Nyang keu ka ka tem. Ilôn cuma lôn pakat, keupeue awak nyoe tem? Muhammad, Rasul diturunkan untuk menyelamatkan kalian. Membawa kabar gembira, membawa berita laknat, membawa berita dari neraka untuk neraka. Tapi kalian tak mempercaya, kalian masih mengingatiku dan mengingini aku. Apa salah lôn? Muhammad ka dipeuingat ilée bahwa nyang peubuet, nyang peubuet nyan lam nuraka teumpat. Ka ka baca, ka ka deungoe, teungku na inan gampông ka, pakon hana ka patéh. Ata ka pakat mangat. Ilôn ata kupakat mangat, maka itu keunoe. Dudoe pet. Kon salah lôn, maka watée nyan Iblis lepas tangan daripada kita. Nyoe ka ibu tuan ban bandum. Maka itamong nuraka singoh bukan 100% salahnya Iblis dan syaitan untuk diri kita. Memang diri kita berkemauan untuk maksiat bak Allah Ta'ala. Tawoe bak sot lom. Hana oli. Dah. Siat teuk. Nyoe poh 11.30 bék na lé manusia nyoe. Teuratak malam nyoe taloh. Poh 11.30, nyoe 15 minét teuk. Tapres. Tapeugöt mulod nyoe ibu bapak hana laén tujuan tanyoe untuk supaya kita dapat membuktikan bahwa tanyoe teuingat dan sayang cinta keu Rasulullah. Man sahabat Nabi dilée teungku pakon cit na geupeugöt mulod? Peue sahabat Nabi hana cinta dan sayang keu Rasulullah? Kenapa mereka tak membuat maulid? Geunyoe kakak abang tuan ban bandum ya. Sahabat Nabi pakon hana geupeugöt mulod? Lagée tanyoe peugöt. Karena hana peureulée peugét mulod. Pakon hana peureulée peugét mulod? Karena Nabi cit saho ngon sahabat Nabi. Awaknyan untuk membukti rasa sayang keu sahabat keu Rasulullah, langsong ju tuboh. Tuboh ju. Hana yum nyawöng sahabat ngon Nabi. Bulée bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat. Ketika nyawa Rasul terancam, nyawa sahabat pada mereka itu tak ada harganya ketika itu. Beda ngon tanyoe. Tanyoe hana tem. Saidina Ali, nyoe ulang-ulang kaji tanyoe malam nyoe. Saidina Ali pernah mengalami hal yang demikian. Nyawa Saidina Ali tiada harganya pada Saidina Ali. Karena pakon bak watée nyan, nyawa Rasul ketika itu dalam bahaya. Geunyoe cerita, ta cerita biôk ju, ta ulang-ulang, ta teumikir lé, noh, ta teungoh malam. Saboh uroe, awak kafé Quraisy nyan jiduek rapat sabe-sabe droe jih beberapa kaum, beberapa suku. Nyoe ka lheueh suku, ka meusaho pada boh suku. Untuk supaya bak watée nyan, supaya bak watée nyan peue? Untuk dibaikot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibaikot Nabi tanyoe. Dah. Watée ka lagée nyan. Duek rapat. Nyoe rapat tertutup, kon rapat terbuka. Nyoe meunurot takalon jinoe, meunyoe tapeudiyeu Muhammad laju jih disiarkan agama Islam, awak tanyoe habéh tamong Islam, habéh tamong Islam mandum. Tinggai agama nek monyang tanyoe singoh. Nyoe hana seikot lé tanyoe singoh. Jadi kiban cara? Kiban cara jinoe tamita cara Muhammad kita baikot. Kita dep Muhammad. Bék na lé ajaran Islam ukeue ngon singoh. Kiban cara? Jibeudôh aneuk muda lam rapat sidroe. Raya badan kekar. Kheun lé aneuk muda nyan kiban. Bak lôn na peundapat saboh, supaya Islam jangan berkembang, na peundapat bak lôn. Peue peundapat bak kah? Muhammad kita bunuh. Iji meunyoe tapoh sibak bak kayée, bék deun takoh, itimoh laén, peue cit ubo tacang. Nyan hana itimoh lé. Ikheun lé ureuëng laén, meunyoe tapoh Muhammad mangat. Cuman konsekuensi setelah kita membunuh Muhammad, tahu kau? Meunyoe iteupeue lé kawöm Muhammad tanyoe nyang poh Muhammad, salah-salah payah taminah tanyoe dari kota Mekah nyoe. Pat taminta tinggai daripada tinggai laén. Meunyoe poh jinoe bisa tapoh Muhammad. Cuman Muhammad nyoe ureuëng meukawöm. Akhirnya kan ibeudôh ureuëng tuha lam kawan. Ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Makanya tanyoe adik-adik yang muda-muda, walaupun tanyoe SAG, walaupun doktorandus, walaupun nyoe, walaupun jih titel tanyoe, watée tanyoe tapeugöt rapat, peurôh ureuëng tuha. Pakon? Karena ureuëng tuha nyoe keuh ureuëng nyang tuho. Geuh nyan. Tapi ureuëng tuha nyoe bunoe kon tuho, pungo. Urusan maté na peundapat bak jih. Beudôh ureuëng tuha nyan bak lôn na peundapat saboh. Akiban, Pak? Deungoe dan aneuk laén. Geunyoe, Muhammad itu tetap kita bunuh. Han jeuet tapeudiyeu Muhammad. Nyan jeuet keu simalu bagi tanyoe, mendalu. Jadi, cuman cara bunuhnya saja kita cari. Meunyoe bak lôn, mudah cara tapoh Muhammad. Kiban? Tapeusaho ju aneuk-aneuk muda limong-limong droe sapo dari beberapa kaum, dari beberapa suku, kemudian jak saboh malam rumoh Muhammad, sipak pintoe Muhammad, tamong lam kama Muhammad, tek-tek ju Muhammad di teumpat éh sigoe-goe sapo. Jadi ketika keluarganya tahu kita yang membunuh, jadi hana bisa dituntut lé keluarga. Pakon? Karena saboh suku lawan banyak suku, sudah barang tentu nanti kalah satu suku. Cocok cit abang. Cocok abang. Nggak apa ha? Berarti nyan tacok ju. Ka deal, deal. Tapoh, poh. Meusaho, jeuet. Ka jeuet. Pajan tapoh Muhammad? Malam lusa kita laksanakan. Ikheun lé kepala rapat, watèe nyan ketua rapat. Nyoe rapat tanyoe malam nyoe, ingat banmandum jamaah nyang hadir, bèk sampai jiteupeue u luwa sebelum Muhammad kita bunuh. Jangan sampai terbongkar keluar. Oke. Ka lheueh rapat mandum woe rumoh, man teungoh malam woe, kon na inong maséng-maséng. Lakoe woe teungoh malam gèt teugantuk rapat poh gob. Nyoe kon rapat peugèt meuseujid. Rapat poh gob. Trok rumoh geutok pintoe. Hana jok saleuem, kaphé. Di dalam pih kaphé, peue jok saleuem. Sama-sama kaphé. Aduh, keuneuk lakoe, ka teugantuk lakoe. Inong nyang buka pintoe. Pane bawoe teulat that? Rapat. Rapat peue inoe hat? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai teudeungoe. Nyan dari dilèe trok jinoe, ah. Ureueng inong nyoe kepo. Rasa kepingin tahunya itu tinggi. Ci kalon rata-rata gampông, jok kalon. Gob meucre keuchik gohlom jiteupeue, awak akai jiteupeue. Ha kan? Gob mupake, gob laén gohlom jiteupeue, awak akai jiteupeue. Jok kalon. Aléh pat ideungoe. Nyang gob ka mupake blah di tetangga binéh jih gohlom teupeue lom, ha. Ni kan? Ka jiteupeue jih. Bagah cepat. Bak meusah-meusah, ha, bagah dah, ha. Makcik, apa jiteupeue, makcik? Apa? Lakoe si jih ka peuet uroe hana iwoe. Padahai lakoe jak u Sabang. Nyang pih jeuet keu buet. Bagah, ha. Nah. Rapat peue keu lé inong? Rahasia, na peureulèe teupeugah nyoe urusan agama. Peugah ju rapat peue bang, eh. Penasaran mah gop-gop, manci mah tanyoe. Kaya éh ju keudeh, beuradu ju keudeh, bagah keudeungoe. Bagah beudôh teungoh buah, bagah magun. Kai éh lakoe, lôn gantuk dah. Éh lakoe, tok teumpat éh cukéh lom. Bang, eh, rapat peue dah bang, ai deungoe dah bang. Ai deungoe. Ilôn nyoe lagèe nyoe penasaran lom, ai deungoe dah rapat peue dah. Nyoe rapat agam hana peureulèe ka teupeue kah, ka teungeut laju tangkurak kah, ha. Ikheun lé inong, "Bang, ureueng nyang paleng toe udép lam donya nyoe ngon bang, bang, lôn sibagai inong, bang. Meunyoe bak lôn ka mulai bang meurahasia, bang, bak soe lom bang bisa saling keterbukaan." Bukannya buka jih kah, ka éh ju. Peugah rahasia hana ka deungoe kah? Ih, beungèh ma inong. Meunyoe hana buka malam nyoe teungoh beungoh magun keudroe. Peulalè aneuk keudroe. Kon ka ilap di tanyoe, ikheun lé lakoe. Tapeugah rahasia karat. Tapeugah beungèh geutanyoe. Peuduek bu, pajan peuduek bu. Peugah ju. Lakoe bèk hana mangat teungeut-teungeut hana paih lé. Nyoe jih, nyan bèk ka peugah-peugah bak gob mau. Aneh, peugah ju. Ka beungèh nyoe baru ikheun. Di deungoe jih. Apat bunoe. Nyoe ka peugah bak gob. Aneh. Kamoe rapat nyoe malam lusa reuncana keuneuk poh Muhammad. Ih! Kenapa Muhammad dibunuh, bang? Pakon ma teupoh Muhammad, bang? Bukankah Muhammad itu anaknya baik? Muhammad tak pernah mengganggu orang, tak pernah mengganggu istri orang, tak pernah mengambil milik orang lain. Hantom ipeugah-peugah keu gob, Muhammad nyang gèt akai. Seubeutôi meunyoe na rapat poh-poh, bang, cit bang ilèe tapoh. Bang, hanco dak buet, bang. Ka peugah jih, ka peugah nyoe, ka peugah keu gob, ka peugah keu lôn. Keu nyang beutôi, bang, pakon jiteupoh Muhammad? Beutôi Muhammad nyan gèt akai, cuman agama nyang imè lé Muhammad, awak tanyoe habéh ikot keunan mandum. Nyan maka iteupoh. Iyalah, Bang, ndaklah dibunuh, Bang. Kan bisa dimediasi dulu, panggil Muhammad, ajak bicara baik-baik. Ka lheueh, ka teupeugah, menyek-nyek dak ka? Pangkat ka lheueh kamoe jok hana itong, hareuta kamoe jok hana ipatéh, inong kamoe jok hana, iji agama cit disebarkan. Ikah inong ka teupeu sapeue di rumoh, inong menyek-nyek dak ka? Ka iem dah rayeuk tuha. Eh, yu! Panas lé, keu lé inong, panas lé. Dak. Oi. Ka teungeut inong. Beungoh singoh, jak u peukan. Inong oh. Meurumpok ngon. Rahsia hana peutasoe bak inong. Tuuem. Tuuem. Paih lagée boh pisang tapeukarbit nah. Karbit tapasoe lam boh pisang, tatôb ngon plastik, nyan jibudoh geulumbong watée. Tuuem. Meurumpok ngon. Lakoe kah na jak rapat beuklam. Nyan pun. Rapat peue, Makcik? Bék ka peugah-peugah bak gob, Bu. Bék ka peugah-peugah bak gob, Bu. Muhammad malam singoh keuneuk ipoh lé awak tanyoe. Pakon ipoh? Oh, cit kah rapat beuklam nan tuoh cit kah. Ada tanyoe je tundek sampoe. Ngon beungéh mat tanyoe. Inong nyoe bunoe iwoe. Iwoe. Meurumpok ngon lakoe ih. Pakon na banyak rapat beuklam, Bang? Rapat peue? Bék bang peugah-peugah bak gob, Bu. Lakoe nyoe bunoe teubiet bak keudè kupi. Nak ngon-ngon ramé-ramé. Soe nyang na jak rapat beuklam antara inoe? Pakon? Bék peugah-peugah bak gob, Bu. Oh. Agam-agam bék peugah-peugah bak gob. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah. Berita membunuh Muhammad, poh Muhammad gohlom, berita sudah tersebar di seluruh kota Mekah. Nabi Muhammad malam nyan cit ka geuteupeue, sabab Nabi Muhammad na intel, soe? Jibril. Muhammad, na lôn tuan Jibril. Malam nyoe Muhammad, awaknyan yue duek rapat. Rapat peue Jibril? Awaknyan teungoh mupakat padit-padit boh suku Muhammad, awaknyan keuneuk poh gata ya Rasulullah. Kiban cit Jibril? Tenang Muhammad, Allah perintahkan saya untuk menjagamu ya Rasulullah. Dekeng Nabi Muhammad rayeuk, Jibril, kon Kapolsek. Meunyoe Kapolsek dekeng teuh takot itron awak Polres. Meunyoe Polres dekeng itron awak Polda, anco cit dekeng tanyoe. Meunyoe Polda dekeng itron awak Polri. Meunyoe Polri dekeng itron awak peue lam nyan? Malée. Jumlah seudeukah malam nyoe, sumbangan hamba Allah, 2.328.500 na cit bunoe. Oh, jok 500 noh. Pian na masalah je dah. Jok cit. Kadang cit 500 nyang geuteurimong lé Allah Taala. Nyang laén hana geuteurimong, meulaén peue takheun. 2.328.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah nyang jok seudeukah malam nyoe beugeupeusaho lé Allah dalam syurga-Nya Allah ngon Rasulullah singoh. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureuëng nyang jok, undang singoh ya Allah lam. Oh, tadi. Ubak tanyoe aneuëk ureuëng Aceh, kon hana tajok, hana peue tajok. Hana kriet aneuëk ureuëng Aceh. Hana peue tajok, hana. Nyoe péng lam beb, lam nyan lam buk tanyoe, si, lam peue, lam saku, peue nan nyoe? Lam kantong. 10 ribée. Rukok hana, tajak jok keunan. Bak awai lom. Daripada meurujoh-rujoh mak i babah tu u rumoh tu. Nanti mé deungoe, ah. Mé deungoe. Bak rukok hana iduek damai jih. Dah, ya. Akhirnya ibu bapak malam eksekusi itu tiba. Nabi tanyoe watée nyan nyang na di rumoh cuman lhée Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Ya, lhée. Hana geupeusapat ngon lé Nabi tanyoe. Nyoe wahai sahabat-sahabat lôn ban-bandum awak nyoe, teubiet keunoe mandum u rumoh lôn asah peudeueng beutajam-tajam, asah kapak beutajam-tajam, eunteuk awak nyoe jak poh lôn. Eunteuk kon meunan itamong awak lam rumoh sigohlom ipoh nyoe tak jih ilée. Hana. Hana geupakat nyan lé Nabi. Tapi kiban cit, watée ka karu-karu di luwa rumah Nabi sedang dikeupung ketika itu abang bapak ibu lôn tuan ban-bandum, bak watée nyoe keuh Ali dipanggil oleh Rasulullah. "Ali." "Na lôn tuan ya Rasulullah." "Na tadeungoe di luwa Ali?" "Na ya Rasulullah." "Awak nyang ka trok Ali?" "Nyoe ya Rasulullah." "Jinoe Ali meunoe. I gata Ali taéh bak teumpat éh lôn." Nyoe teumpat éh Nabi nyoe target utama nyoe. Awaknyan meunyoe itamong cit teumpat éh nyan peue itak ilée. Nabi geuyue éh Ali bak teumpat éh nyan. Mangkon saban Ali nyoe geuyue maté lé Nabi. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun peue ata nyan, "Ali, kah gantoe maté lôn inan siat." Kon nyan ujong nyan. "Ali, i ka kaéh bak gata Ali taéh bak teumpat éh lôn Ali." "Gét ya Rasulullah." Na geubantah lé Ali? Han. Ali geuteupeue nyan teumpat éh, teumpat éh maté. Meunyoe itamong awaknyan habéh, teutap maté. Peudeueng, soe keumeuk peuteun, peumiet. Geudoa-doa keubai lakée idin na. Tapi Ali hana geubantah. "Ali, éh bak teumpat éh lôn Ali." "Gét ya Rasulullah." Hana geukheun lé Ali, "Rasa lôn bék lôn ya Rasulullah han. Abu Bakar ntoe ka tuha biôk. Eunteuk meunyoe teukeudi Abu Bakar maté, eunteuk kon gobnyan ka trép udeb, lôn ban udeb mantong, bah keu gobnyan ilée." Hana. Ali teutap ikot. Pakon Ali geutem éh inan bang? Kenapa Ali ketika itu mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan nyawa Rasulullah? Kenapa? Karena Ali meyakini betul jinoe maté singoh maté. Leubeh gét lôn maté jinoe membela kekasih Allah daripada lôn maté singoh jiôh deungon baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan. Maka lam diri Saidina Ali nyoe hana yo keu maté, dan nyoe nyang ditekankan bak tanyoe umat Nabi Muhammad. Itanyoe hana geubi yo maté. Nyang han geubi lam agama mita maté. Iji mita maté ngon hana yo keu maté nyoe beda tipis. Biôk tak beda. Adék-adék lôn nyang muda-muda, tapeulumpat-lumpat Honda, tabalap-balap Honda, ikheun lé ngon tanyoe hana yo keu maté kah? Ilôn hana yo keu maté. Nyan kon hana yo maté, Dek, teungoh tamita maté. Bék salah-salah peugah. Kon hana yo maté, mita maté. Nyan nyan. Itanyoe tajak u lampôh umpama jih teungoh taceumatok-ceumatok, ceumatok-ceumatok, iteubiet bui pungo saboh. Nyan bék taduek ju inan. Bék Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kah makhluk lôn makhluk. Ngat ka tusoe ureuëng nyang hana yo keu maté tsunami toh han ék pajoh lôn. Nyoe keuh nyoe ureuëng. Meunyoe nyawöng lôn bak kah teutap hana isé lé bak buya, meunyoe kon nyawöng lôn bak kah dak kuduek ikeue kah teutap hana maté lôn. Au joe duek. Hai mukubang bui di tanyoe. Ma pakon cit ureuëng tuha tanyoe jameun dilée teungku ngon Allahu Akbar mantong bui duek ju inan teungku, iplueng ho laén teungku, beda ureuëng tuha tanyoe ngon tanyoe jinoe. Ureuëng tuha tanyoe jinoe meunyoe meurumpok ngon bui ureuëng tuha jameun, Allahu Akbar, jiatrat bui. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon Allahu Akbar, abéh kubar bui di tanyoe. Kon Allahu Akbar jih nyang beda, ureuëng kheun hana paih. Geunyan. Ureuëng tuha tanyoe jameun, meunyoe meurumpok ngon rimueng umpama lam Gunong Seulawah, lam Gunong Geurutée, kan, meurumpok ngon rimueng. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jilih tapak lé rimueng watée nyan. Seuiet rimueng. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon rimueng, ujoe kheun. Gohlom abéh la haula, ulée tanyoe ka lam babah rimueng. Nyan. Beda. Ureuëng tuha tanyoe dilée meunyoe tabu bijéh geupakek tabbat yada, nyan ayat, supaya bék ipajoh lé ulat. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ot wa tab geubaca, barô geutabu, sampoe meubot han ipajoh lé ulat. Itanyoe jinoe trok mim masad tabaca. Gohlom tatabu cit ka na ulat preh inan. Kon tabbat yada nyan nyang berbeda, tapi peue cit ureuëng kheun nyang hana sama. Lagée nyan. Maka itanyoe meunyoe meurumpok ngon bui, supaya tanyoe bék ikira mita maté kiban, plueng ilée, seumeuék. Oh, umpama salah ék teuh, ék teuh bak trieng, umpama. Trok bak pucôk itron ju pucôk trieng. Paih bak babah bui. Takeuneuk ék wateuh itron aju-aju, takeuneuk atrek u likot pih hana bisa lé. Nyan laén. Bui teukem keu kalon tanyoe. Hék ka plueng ka ék keunoe ka tron ni keunoe. Geunyoe-geunyoe ka babah bui na. Icilek lé beuet nyeh ikheun sigoe-goe lé beuet. Ihôi lé beuet ngoh ikheun. Ngoh aku adék mak ah. Man cocok ihôi ngoh seumayang Jumaat maté hana tem jak. Saban lagée jih. Dah. Nyan barô woe bak Tuhan. Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka, ya Allah. Kuseumeuék pih ka, tapi salah ék. Manyang that kuék, lôn pike bak peue, ya Allah, kira bak trieng. Nyoe bui yub, lôn ateueh. Nyoe teukeudi nyawöng lôn bak bui, hana isé lé bak buya, ya Allah. Keudi nyawöng lôn kon bak bui nyoe, na cara Allah peuseulamat lôn. Geuh nyan. Nyan hana yo keu maté nyoe. Kon mita maté. Dua uroe teuk kon dari BMKG kon na pengumuman tanyoe bak media sosial bahwa tanyoe akan terjadi gempa 9,2 skala Richter. Nyoe ingat bang, nyoe leubeh dahsyat daripada gempa sebelum tsunami dulu. Tsunami cuma 7 koma sekian, nyoe kon kupuyo-puyo awak nyoe kon. Awak nyoe binéh laôt, lôn binéh laôt jih. Ata meusigoe-sigoe tanyoe singoh. Potensi tsunami ka pasti. Kadang-kadang jiôh awak nyoe ngon laôt daripada gampông lôn idéh. Nah, teuntée ya. Ingat, potensi tsunami itu 95%. Awak BMKG pun jipeugot lagée nyan pengumuman nyan kon untuk ipuyo tanyoe. Tapi peucit untuk jipeuingat tanyoe. Cara jih kiban, supaya bék keujadian lagée nyang awai. Antoh ho tunong barôh watée plueng, meusak-meusak isampoe lé ie sara nyan. Jadi maka geubi tée awai jinoe, na geumpa ukeue. Reuncana BMKG peue? Supaya tanyoe nyoe taih ubit beukana saboh. Peuduek ju binéh pintoe bajée-bajée nyan. Teukeudi geumpa tinggai raba nyan plueng ju. Keumudian keuchik-keuchik lakée ju gotong royong. Cah jalan-jalan nyang meu-ék-ék u gunong biôk. Teutrok keunan singoh mangat taplueng. Ji lagée nyan ji. Nyoe jalan nyoe bék lé pih tamong honda singoh. Cukup tu ureuëng teujak-ék, apa nama, peueng waki. Nyan. Lagée nyan ji. Pakak ji beuna strategi tanyoe maséng-maséng. Meunyoe inong tanyoe rayeuk biôk umpama jih, hana ék tatingkuk, bloe grek saboh. Ngon tatulak jih rot nyoe singoh. Bahkan peulaén na cit ka lagée nyan jih. Sebab rata-rata inong ureuëng Aceh ho kon rayeuk inong ngon lakoe. Inong agam peuet limong, inong 90. Man 90 kilo tatingku tanyoe peuet limong. Balieng lagée keunong bakong peuet bak tatingku jih. Na teumeujak. Kai bloe grek saboh, grek barô. Bék grek proyek, meusumen-sumen luka singoh. Nyan grek-grek barô bloe saboh. Merek Arko lagak ah. Bloe peuduek binéh pintoe. Keupeue? Untuk jih. Kadang inong tanyoe sakét, han ék iplueng. Biasa ureuëng tumbon payah iplueng. Nyan. Peuduek binéh-binéh pintoe nyan. Nyoe grek bék kabi cok-cok bak gob. Peugah bak inong tanyoe, keupeue? Nyoe keupeue grek nyoe? Untuk kah singoh. Ma keupeue lôn? Nami dua uroe teuk teungoh kuseumpom kalian kutulak ju. Nyan jih. Memang ah, singoh persiapan beuna. Akai BMKG nyoe geupeugah lagée nyan supaya tanyoe na persiapan. Kon untuk ipuyo tanyoe, man tanyoe kadang-kadang salah kaprah. Lagée nyan tabaca jinoe. Wah, wah, kadang na gumpa main ada cit habéh, mat lagée awai dilée nyoe leubeh rayeuk daripada nyang awai, hana harapan lé. Lôn nak kuplueng tapi hana harapan, cit maté ujong. Cit ujong maté, cit oh maté ujong, hana peutakarat lé. Putôh ju seumangat tanyoe. Tapula padé ipajoh lé keong, kalon nong ka pajoh ju, ka pajoh ju, dua uroe tu gumpa. Oh, kon lagée nyan udeb oh bang. Geupeugah lé BMKG lagée nyoe geubi tée supaya tanyoe ingat kon untuk yo tanyoe. Hana payah pike gumpa tanyoe jinoe, bak galon trok pada pike. Man payah cit tapike gumpa teungku, watée ka gumpa inan tapike gumpa. Jinan ji, jinoe tapike rok plueng ilée. Rok plueng beuna. Ilôn hana kupike nyan teungku, meusunami awai teungku hana maté lôn, au ujoe keu preh tsunami nyoe teungoh. Seulamat peuhan, nyan kon ureuëng hana yo keu maté. Peucit mita maté. Nyan, nyan. Iji tanyoe ureuëng syariat nyoe plueng ilée ji. Oh, teungoh taplueng isampoh laén tapike. Nyan, nyan, plueng. Meunan, ya. Cuma walaupun lagée nyan ibu bapak, ya, untuk tanyoe nyoe atau apa, untuk tanyoe tausaha gempa nyoe bék jadeh hana mungkin. Kiban cit cara, tanyoe nyang na umat muslim nyoe geuyue meudoa. Ya Allah, Tuhanku, bék jadeh gempa, bék jadeh gempa, bék jadeh tsunami. Meunyoe tatem tanyoe meudoa mandum bang lheueh seumayang, siuroe padit juta droe masyarakat Aceh nyang naik doanya ke hadapan Allah, lam sijuta hana keu meusidroe nyang teumbus. Bék tapreh meujamaah trép. Makai meudoa tanyoe. Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku, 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 bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa. Lôn ban lôn meutunangan, takue. Nyang ban meutunangan. Teuk bék maté tanyoe meuh pri nang iji. Awai adungku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa. Lôn ya Allah ya Tuhanku, cuco ubit that mantong. Gitu. Ha, Tuhanku, bék jadeh gumpa, bék jadeh gumpa, ban tak kubuka toko meulagot gohlom nyang jadeh gumpa. Ya. Tapi nyang kait nyan bék kheun lé, bék jadeh gumpa ya Allah, bék jadeh gumpa, bék jadeh tsunami. Geuh nyan doa. Sebab itanyoe nyoe deumpeue-deumpeue ngon doa, bang. Insya Allah, meunyoe ngon doa nyan kon peue nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz akan mudah, akan terhapus kalau Allah berkehendak. Bisa terhapus mantong. Nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz nyan bisa terhapus. Geuh nyan. Nyang hana bisa gadôh ngon doa nyoe, Pak Teungku, nyang na lam fi ilmil qadim, di dalam ilmu Allah yang azali. Nyan nyang hana bisa gadôh. Maka oleh karena demikian doa, doa. Dalam segala bidang meudoa, mudah raseuki doa. Cuman tanyoe nyoe ibu bapak tameudoa bak Allah Taala nyoe peureulée tateupeue cit bék tapeugah Tuhan sulet. Kiban, beuseusuai ngon keuadaan tanyoe tameulakée bak Tuhan. Geuh nyan jih, tanyoe tapula padé umpama jih kon, saboh keubeueng. Saboh keubeueng tapula padé. 2 kilo bijéh atau 10 kilo bijéh tapula padé. Talakée bak Allah Taala beupanen beumeuteumé tabloe moto. Hai tem. Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku, ka lheueh padé ka lheueh lôn pula, ya Allah, panen nyoe beumeuteumé keu kubloe moto ras. Beuteubiet keu padé 100 ton. Ma nyambe padé, nyambe blang, pat keu teubiet boh 100 ton? Nyang kon saban lagée tapula campi 25 umbak, beuteubiet 25 ton. Allah Tuhanku, beuteubiet 25 ton, beuteubiet. Sibak siton, pat teubiet. Kon bak-bak ubôi muboh. Kon Allah hana sanggob geupeugot, sanggob. Cuman Tuhan sayang keu tanyoe. Meunyoe geupeugot siton sibak imuboh sampli lé Allah Taala, trok tanyoe u lampôh kon udeb maté teukeujot. Ban takada habéh. Kagok cok até. Hana isa. Isa jadi. Sayang Tuhan keu tanyoe. Maka tameulakée bak Tuhan sesuatu yang di mana sesuai dengan keadaan tanyoe. Geuh nyan. Lakée mudah raseuki sesuai keadaan tanyoe. Allah Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Kalau lôn lakée bak Allah Tuhanku, di Tuhanku kon kalau lôn lakée tapi hana goe mudah-mudah raseuki lôn. Dari lheueh tsunami lôn meulakée sampai rak tsunami sigoe teuk tapi hana goe ubah-ubah udeb lôn. Geuh nyoe kadang-kadang bang, kakak, ibu, kon raseuki bék teubayang tanyoe péng mantong. Raseuki kon péng mantong. Rezeki yang paling kecil dan yang paling rendah adalah harta. Na nyang leubeh rayeuk daripada nyan. Raseuki nyoe ibu bapak sehat raseuki, aneuk raseuki, lakoe raseuki, jabatan raseuki. Nyan raseuki. Kadang tanyoe péng kureueng, sehat. Sehat sabe. Sakét-sakét ulée nyang na pilek. Igoe soe teupeue kadang geujok kaya lé Allah Taala meutamon peunyakét lam tuboh. Reumatik na, asam urat na, lambung ka ilap. Ha kan? Portun di éh. Jak rumoh khanuri, jak rumoh undangan, pajoh bu ngon keurupuk. Meukeupeu portun? Joh bu ngon keurupuk pilek-pilek, keurupuk pajoh bu keurupuk tulak ngon ya kuah, tulak ngon kuah geulah. Ipeutaba hanjeuet. Bang nyoe daging, bang asam urat. Kaméng bang darah tinggi. Nyoe bang sop bang, hana bisa. Keupeue portun? Keupeue portun? Leubeh gét lagée tanyoe pario ata éh, jibudoh asap i likot. Até trok u rumoh undangan teuh tapeugét bu meugunong. Ukoran gob bak meja hayut ikalon. Dikheun bak tanyoe, "Abéh kah, kau urusan kah, urusan lôn nyoe." Teumon bu dumpeue keunan tasak. Boh jengkol bak binéh nyoe, gadung-gadung nyoe, seulada binéh nyoe. Nyan tapeuduek manok di ateueh nyan tasiram ngon kuah sop. Igoe ka hayut ikalon. Ban jarai paju. Na kuah beulangong, hana bisa boh lé inong kuah beulangong, payah cok pingan laén. Ka boh lam pingan nyoe biuk. Manyang dah ka, nyan urusan lôn peutrôn teuk, keu urusan kah. Sehat, mangat, dumpeue jeuet bajôh, sambai kol, sambai kol tamuek. Jengkol, jengkol tahayak. Sambai karéng, hana masalah. Ha kan? Mangat. Gulai pliek, hana jeuet takalon. Na peugah lom, ka bulan teumpat biuk, kupo. Hana lagée nyan. Mangat. Bék tapike ureuëng kaya mangat dah. Ureuëng kaya bang kakak ya, trok bak teungeut meumasalah awak. Poh 8 iéh, poh 11 gohlom teuh gadôh akai. Itanyoe poh 8 taéh, poh 7 cit ka gadôh akai sigoe. Gadôh akai sigoe. Dubnan teunang pikeran tanyoe. Teungeut kon buet bisa tabloe nyan. Hana mandum tanyoe meuteumé nikmat teungeut. Ka teulat-teulat deuh barô meuteumé. Tanyoe nyang hana geujok nikmat teungeut lé Allah hék tapét, tapicét-picét mata, ka peudeh hai teungeut. Sabab nyan ka hana bisa tabloe jih. Sama lagée keumawe nyang hana pat tabloe bak keumawe nyan pat, bak itarek lé eungkot phon na. Meunyoe eungkot meutabu bak peukan dum. Tapi bak itarek nyan, nyai na na. Nyan awak peubloe kawe hana tuoh ha. Lagée nyan. Inan keu gob pungo keu kawe nyang keu inan. Meunyoe keu eungkot, peue pike? Jak peukan, dum. Man tinggai mita péng dong. Hana péng jak keumawe. Nyan dong. Pih. Teungeut lagée nyan cit. Kan? Poh 8 ié. Beko ideh lom, jalan ideh lom teupeugét lom, nyoe eungkot ideh lom teupeutamong cit lom, nyoe utang bak jih lom ibayeue di awak bank beh tem sabe meusiat ma beh. Jong weh. Tang jih nyoe peugah sibuleuen karat 3 buleuen hai bayeue-bayeue. Ka lheueh pike-pike tanya. Teungeut ai tem. Ya. Tanyoe meunan tapeurubah meurujoh-rujoh ju ié babah dan beudai. Mangat na deungon, seulu na deungon, na pikeran tu. Kiban han meurujoh lé kasek hék lam blang. Teuhadé tanyoe inan. Ija limbot hana teumé tarék. Nyamok-nyamok seunang ai kalon tanyoe. Pike lé nyamok, itarék lé darah tanyoe masin biu. Tanda sehat. Meunyoe ka mamèh darah, hana sehat lé. Lagèe nyan. Jadi dah, eh? Oh, lôn mangat lagèe lakoe sijih, Teungku, kon sijih mangat lakoe kaya, Teungku, mangat ih. Ho ijak mangat, Teungku, ngon moto ijak peue ilakèe na sabe, Teungku. Peue nak su na, Teungku, bajèe barô sabe. Bèk awak nyoe pike lakoe nyang inong, inong lakoe ureueng kaya mangat that até han. Han. Awak nyoe, awak nyoe rasa lom. Ci tanyong bak ngon-ngon awak nyoe nyang lakoe kaya, teukeudi teubiet beungoh lakoe teungoh malam hana iwoe, tem teungeut inong. Ha, si at-at di WA. Peue lom meunyoe maté WA? Bak aneuk si at tanyong, "Ayah kah hana maté di WA?" Hoi jak ayah kah kadang aneuk. Padahai aneuk isya na jak saho si inan ke, bak aneuk cit tanyong. Itanyoe, lakoe tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Keunong Suprapit 125 ah. Lhèe uroe gadôh, makin mangat teungeut tanyoe rumoh. Hana meupikiran pih tanyoe. Nyan ka? Cit ka teuingat tanyoe, Banda Aceh nyang balek mata galak keu jih nyang keu lôn. Nyang laén cit ka tan. Nyan. Ha, nyan. Jadi makna jih kon, itanyoe nyoe seubeutôi nikmat nyoe bang kakak ibu lôn tuan ban bandum min haitsu pandangan kita masing-masing. Ureueng tumbon ipeugah ureueng pijut mangat. Ureueng pijut ipajoh bu le-le mangat tumbon lagèe jih. Ya kan? Lagèe nyan. Tapi seubeutôi jih kan nyoe keu nyoe tanyoe udép nyoe bang, kakak. Mata uroe sabe ateueh ulèe gob hantom pernah ateueh ulèe tanyoe. Sang-sang Tuhan hantom pernah sayang keu tanyoe sabe bak gob. Nyoe inoe, salah kafrahnya kita seorang umat. Maka cobalah kan, di ketika gob takalon leubeh rot hareuta, cuba tapeubandeng ngon tanyoe. Oh, rot noe leubeh lé Allah Taala. Kadang tanyoe hareuta kureueng, aneuk ramé. Gét jineurok pageue rumoh meuriti. Faham tu? Nyan jih. Kadang tanyoe hareuta kureueng, aneuk hana, lakoe tanyoe na. Ramé inong-inong nyang hana lakoe meudoa, lakoe-lakoe gob imita keu jih. Hana lakoe. Lagèe nyan jih. Kadang tanyoe enteuk jih nyoe hana macam tu, pangkat dan jabatan kita ada. Nyan raseuki. Maka jih kon doa ju bak Tuhan, doa, doa, doa ju. Ka tawa bak sot bunoe lé, tawa bak sot. Nyoe karat poh 12, ka hana peue takarat lé doh. Dan jih poh 11.30, korupsi ka leubeh dak kan. Di tanyoe. Kan? Jadi ka. Peue noe? Hom? Allah. Ali bunoe kon ka geuéh Ali bak teumpat éh Nabi. Nabi geupakat Abu Bakar, Abu Bakar jak peungon lôn. Gét. Geupeungon Abu Bakar. Geucok Nabi lé Nabi meunan anoe geusipruet u luwa sigoe. Teungeut mandum awak i luwa bunoe nyang pagab-pagab Nabi. Geujak keu Abu Bakar ngon Nabi. Leupah awak nyoe jak, nyang mulia nyoe jak ibu bapak Nabi leupah jak ngon Abu Bakar, meujibeudôh dalam awak nyoe Saidina Ali tinggai rumoh sidroe-droe ka nyan. Lagèe nyan tamong lam rumoh awak nyan, untông itarek ija limbot. Ali cit hana teungeut, ma peue teungeut, peue deung preh, peue taéh. Lagèe nyan geucabot ija limbot Ali. Ali pih ka teubli mata ka nyan. Peue kheun Ali? "Oi, Ali," kheun awak ah. Teubiet ikheun di. Kon Muhammad. Sabab awak nyan kafé watèe nyan nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua, Ali ngon Umar. Nyang paleng disegani dua, Abu Bakar ngon Utsman. Lagèe nyan. Sebab sahabat Nabi dua-dua yang disegan, yang ditakuti. Umar nyoe ibu bapak, ya kan? Pakon jitakot ureueng keu Umar? Raya badan Saidina Umar. Kekar, gobnyan pemain gulat, pemenang pemain gulat. Gulat turi, gulat. Gulat na kon pemain nyoe, pemain engkeu gulat. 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 Peue bahasa tanyoe gulat, ha? Nyoe bahasa tanyoe, ha? Ah, meuempok seumpom. Nyan, kon na lagèe Khabib meu'en na, Khabib, Khabib meu'en na. Na nonton kon Khabib meu'en na? Nyang lawan Kodoroh, teusuk aneuk mata Kodoroh lagèe mata udeueng ah. Nah. Hei, teuh cekak ah. Meu'en peue ring bebas, tinju ring bebas. Saidina Umar sabe meunang nyan. Sabab nyang raya badan nyan, meunyoe bebe badan lôn hana payah seumek don. Gohlom iseumek ka idon habéh. Nyoe bebe badan lôn nyoe. Wah, lagèe nyan. Saidina Umar pemenang. Pemenang Saidina Umar. Maka isoe mantong di Arab nyan lawan Saidina Umar talo bandum. Maka awak nyang paleng yo keu Saidina Umar. Saidina Umar nyoe hana yo keu nyan. Meunyoe geupeugah kutampa kah gohlom habéh pa kah bak babah geuh nyan, jumoh gob ganjo. Kon lagèe tanyoe, beuhe meulikot, kutampa kah, kutampa kah, kutampa kah, kutampa kah. Nyan preh, preh ramé gob lom, mangat noe sara peubla. Saidina Umar han. Wah, hamo kan deuk ka, ganjo muka gob. Geuh nyan. Maka jih kalau sahabat-sahabat laén, sahabat-sahabat laén, kalau jak hijrah, kalau jak hijrah, musam-musam. U Madinah, musam-musam nyan. Kalau kafé duek bak ujong jih umpama jih geujak rot likot, enteuk teubiet keudeh, baru jak musam-musam. Sembunyi-sembunyi. Kalau teungoh malam enteuk umpama jih ka sepi, barulah hijrah, teubiet lé dua droe ilèe, kemudian ikot lé droe, enteuk preh ideh bak saboh teumpat, lagèe nyan. Kalau seandai hana teubiet-teubiet lé, hana peupreh lé, berarti ka ipeuseulamat lé awak kafé watèe nyan. Mampu tapreh, ka tabeurangkat ju tanyoe. Saidina Umar han geutem lagèe nyan. Saidina Umar watèe geujak hijrah, enteuk malam keuneuk jak hijrah, nyoe uroe nyoe geukeulileng kota Meukah ilèe. Pat na iduek kafé-kafé nyang teungoh meukupi-kupi na ramé-ramé, ipiôh ju, geupiôh ju inan. "Eh," kata Saidina Umar, "ni perlu kalian tahu ya, dengar baik-baik. Ni malam ini Umar ingin hijrah ke Madinah. Di antara kalian siapa yang ingin kepalanya pisah dengan badannya, teusuet aneuk mata awak kah peureulèe-peureulèe, ah, preh Umar bak simpang teuk, mangat tapeusigoe ju inan." Nyan awak kafé bai deungoe nyan kupi tabeue nyoe mijép. Na imeusah sabe-sabe droe, imeusah sabe-sabe jih. Hana peutakarat nyoe Umar trok buet nyan teuk. Yatim aneuk tanyoe peulaku. Saidina Umar, bèk ureueng, Iblih yo keu Saidina Umar. Nyoe ka lewat Saidina Umar rot noe, Iblih hana lewat rot noe, mita rot laén. Takot meurumpok Saidina Umar, keunong labin bak Saidina Umar, teusuet ma gigoe Iblih. Mana gigoe Iblih? Hom jih, eh? Payah hantom takalon. Geuh nyan, dubnan yo, Iblih yo keu Saidina Umar. Maka jih kan, orang yang pertama mengajak Rasulullah untuk berdakwah secara terang-terangan itu Umar. "Ya Rasul," na lôn tuan Umar, "bukankah Tuhan yang kita sembah itu Tuhan yang hak, ya Rasulullah?" "Beutôi, Umar." "Bukankah agama yang tamé nyoe, ya Rasulullah, agama yang benar?" "Iya, ya Umar." "Ya Rasul, kalau seandai Tuhan yang taseumah nyan Tuhan yang hak, agama yang tamé agama yang beutôi, kenapa harus ngumpet-ngumpet? Pakon sembunyi-sembunyi? Pakon hana trang-trang ju, ya Rasulullah? Allah geubantu tanyoe, ya Rasulullah." "Meunoe Umar, kon masalah hana geubantu lé Allah Taala. Awak tanyoe mantong miet, enteuk meunyoe iteupeue lé awak nyan teuk Umar, kon diseurang awak tanyoe, enteuk ipoh awak tanyoe, dimediasi awak tanyoe, enteuk kemudian diinanya awak tanyoe, enteuk hana soe tulông." "Ya Rasulullah, demi Allah yang telah mengutusmu dengan hak ke permukaan bumi ini, ya Rasulullah. Hari ini, sebarkan Islam secara terang-terangan. Lôn dikeue, ya Rasulullah, saya di depan. Soe mantong nyang ka leueng, kupeuhabéh." Watée nyan keuh Islam tersebar secara terang-terangan. Hana sembunyi-sembunyi dari rumah ke rumah lé. Maka jih, Bapak tuan bandum, peran Saidina Umar dalam Islam itu luar biasa besarnya. Kan? Dah, Saidina Ali juga demikian. Awak yo, ureuëng awak yo cit Saidina Ali. Saidina Ali nyan kon bisa mat peudeueng Zulfaqar. Tok Ali nyang bisa mat, awak laén hana bisa. Peudeueng yang dihadiahkan oleh Allah dari surga, perang Zulfaqar itu. Nyoe Ali meunyoe inoe geumat peudeueng geuhayôn sigoe lagée nyoe, dalam teuratak nyang ateueh jalan meutabu mandum ulée. Gai badan nyang ngon peudeueng nyan. Maka watée geukalon lé awak nyan Ali, payah teubiet mandum. Ali. Ali keuh? Geuh nyan. Pakon? Engkau kamoe pikir, meunyoe Muhammad pakon? Kon hana pakon cit kamoe teubiet jinan, hana pakon-pakon teubiet cit. Teubiet, teubiet. Akhirnya keluar. Ni salah satu sebahagian daripada bukti bahwa sahabat Nabi lebih cinta kepada Rasulullah dibandingkan dengan dirinya sendiri. Maka tanyoe jinoe bang tapeugöt khanuri Maulud nyoe hana laén tujuan tanyoe untuk membuktikan rasa sayang dan teuingat keu Rasulullah. Dan dalam Maulud nyoe tanyoe hana tapeubuet-buet nyang kon-kon. Taundang jamé tanyoe pajoh khanuri tanyoe lagée biasa. Kemudian tabaca zikir, kemudian lheueh nyan baca Sirah An-Nabawiyah. Hana leubeh daripada nyan menceritakan tentang Nabi tanyoe, cerita tentang sahabat Rasulullah. Hana leubeh daripada nyan. Kan? Maka alangkah riskan rasanya apabila ada orang yang mengharamkan daripada peugöt khanuri Maulud nyoe. Hom, ha, doa peugah tanyoe. Teukeudi umpama khanuri Maulud nyoe hanjeuet tapeugöt lé tanyoe, dan acara lam nyoe, acara yang dibenarkan oleh Rasulullah untuk tabantu syedara tanyoe, tali silaturahmi meusambong dalam Maulud, batit ramé ureuëng nyang meurumpok ngon syedara bisa peugah haba lom dalam keadaan khanuri Maulud. Inan meurumpok. Bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe. Tapi watée khanuri Maulud meusaho, inan peugah meuceurita lom. Kan lagée nyan. Menyambung tali silaturahmi, ureuëng nyang pajoh seudeukah tanyoe watée nyan. Nyoe nak rasa jih ibu bapak hom, nyoe teukeudi hanjeuet. Oh, doa peugah lé pi, peugah lé awak nyan hanjeuet. Tengok, oh, hanjeuet. Ti meunyoe hanjeuet cit lagée nyan, oh, aluh tak ayak ayah awak. Nandong jih, hanjeuet keu gob. Dah lah. Ai kon na cara laén Teungku cit tabantu aneuk yatim. Tabantu cit aneuk yatim. Tapeugöt santunan aneuk yatim cit. Ya kan? Santunan fakir miskin, tanyoe na cit tapeubuet. Seumayang, tanyoe tapeubuet cit seumayang. Peue nyang hana tapeubuet, nyang ipeugah lé awak nyan hana tapeubuet? Padum tapeubuet. Oh, leubeh gét tasayang aneuk yatim Teungku, nyoe tasayang mandum. Mak-mak aneuk yatim tasayang. Sayang kan? Ma ayah aneuk yatim juga hana lé. Lagée nyan. Dan lah ibu bapak tuan bandum, mudah-mudahan khanuri tanyoe nyoe geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan khanuri tanyoe disaksikan oleh Rasulullah. Mudah-mudahan kita dinanti oleh Rasulullah nantinya di Yaumil Mizan. Amin ya Rabbal Alamin. 2 jam ka leubeh kureueng ibu bapak tuan dong ka poh 12 hana patakarat lé ka jeuet woe nyoe. Jadi kadang na silap balon marit tupeh hati.